Добрый день, дорогие друзья, и добро пожаловать на третью часть нашего путешествия по временам года Чайковского. Muy buenos días a todos y bienvenidos a la tercera parte de nuestro viaje por las estaciones del año de Tchaikovsky. Good day, dear friends, and welcome to the third part of our musical journey through the Tchaikovsky seasons. Nos encontramos entonces en el mes de julio, en pleno verano ruso. Tchaikovsky, fiel amante de la naturaleza y de su pueblo, nos regala una experiencia musical especialmente pintoresca y conmovedora. Según la antigua tradición, el verano era época que se disfrutaba más en el campo, acercándose a la vida de los terratenientes, campesinos y sus rituales. La pieza de julio protagoniza el segador, un hombre campesino que corta los cereales maduros o la hierba para recolectarlos para el resto del año. Today we are going to discover another three fascinating months of the year, represented by the three typical Russian rituals in the light of the summer sun. Then, we are in the month of July, in the middle of Russian summer. Tchaikovsky, a faithful lover of nature and his people, gives us a particularly pintoresque and moving musical experience. According to the old tradition, summer was a time that was most enjoyed in the fields, getting closer to the life of the landowners, peasants, and their rituals. July's piece stars the reaper, a peasant man who cuts the reap cereals of the grass to collect them for the rest of the year. El fragmento de la obra Segadores del escritor y poeta ruso Alexander Iván Alexievich Bunin refleja a la perfección el dicho ambiente campesino ruso de verano, su bondad y nostalgia por la vida tradicional. Sucedió hace mucho tiempo. Mucho tiempo en el tiempo infinitamente lejano, porque aquella época que vivimos no volverá ya nunca más. Íbamos por el camino principal. Ellos segaban en un bosque de abedules jóvenes que crecía junto al camino. Segaban y cantaban al mismo tiempo. Y el bosque de abedules, que aún no había perdido su follaje ni su frescor, rebosante aún de flores y aromas, respondía a su melodiosa canto. A nuestro alrededor se extendían los campos de la ancestral llanura rusa. Parecía como si nunca hubiera existido el tiempo, ni sus divisiones en siglos y años en este país olvidado o bendito por Dios. Mientras ellos avanzaban y cantaban a través de la eterna calma rural, de su sencillez y virginalidad, con el aire de libertad y despreocupación de antaño, el bosque de abedules recibía y se apoderaba de su canción con la misma libertad y ansia con que ellos cantaban. Cantaban al unísono, como entonces se cantaba en Rusia, con tanta espontaneidad y naturalidad, con la facilidad incomparable que caracterizaba a la canción rusa. El encanto consistía en que todos éramos hijos de la misma tierra. Esa casa común que nos pertenecía era Rusia. Y solo su alma podía cantar de esa manera como lo hacían esos segadores en ese bosque de abedules que repetía cada uno de sus suspiros. The
fragment of the work The Reapers by the Russian writer and poet Ivan Alexeyevich Bunin perfectly reflects the sad Russian peasant atmosphere, her kindness and nostalgia for traditional life. It happened a long, long time ago, in an infinitely distant time, because that time belief in will never return again. We were on the main road. They mowed in a young birch forest that grew along the road. They mowed and sang at the same time, at the birch grove that had not yet lost its foliage or freshness, still brimming with flowers and aromas, responding to its sonorous melody. Around us stretched the fields of the ancient Russian plain. It seemed as a time had never existed, nor its divisions and centuries and years in this country forgotten or blessed by God. Meanwhile, they advanced and sang through the eternal rural calm, its simplicity and virginity, with the air of freedom and carefree of yesteryear. The birch grove recited and sighed their song with the same freedom and eagerness with which they sang. They sang in unison, as it was then sung in Russia, with such spontaneity and naturalness, with the incomparable ease that characterized Russian song. The charm was that we were all children of the same land, that common house that belonged to us, it was Russia, and only her soul could sing in that way. It was reapers did in that birch forest that reaped each of the sea. Июль, песнь Косаря. Раздудись плечо, размахнись рука, ты пахни в лицо ветер с полудня. Julio, canción del segador. Suéltate mi hombro, agítate la mano mía, imprégnate en mi rostro viento de mediodía. July, River Song. Move the shoulders, shake the arms, and the noon wind breathes in the face.
Después que en julio se ha segado la hierba y se ha cultivado la tierra, el mes de agosto comienza con las más intensas actividades en el campo, pues es el tiempo de la cosecha. Y según la tradición, todos los rituales campesinos se acompañaban con cantos de sus trabajadores. Así, por doquier sonaban canciones que llenaban el aire campestre de optimismo, tranquilidad, alegría y bendiciones a la generosa tierra. After the grass has been mowed and the land has been cultivated in July, the month of August begins with the most intense activities in the field, since it is the harvest time. And according to tradition, all peasant rituals were accompanied by song from the workers. Thus, songs were heard everywhere that filled the country air with optimism, tranquility, joy and blessing to the generous land. August, жатва. Люди с семьями принялись жать, косить под корень рожь высокую. В копны частые, снопы сложены, от воза всю ночь скрипит музыка. Los hombres en familias empiezan a segar, de la raíz centeno alto a cortar. En miles de atados, gavillas están guardadas. Entera noche la música de las carretas sigue el crepitar. Agosto, la cosecha. August harvest song. The harvest has grown. People and families cutting their tall ray down to its roots. Put together the haystacks, music screeching all night from the howling carts. Thank you.
Este mes de septiembre da la bienvenida a la estación de otoño en Rusia. De hecho, hace un poco de frío y me voy a aplicar. Lo llaman Rusia dorada, el otoño dorado en Rusia. El incipiente y boreal otoño con los matices dorados. Del sol que brilla sin la rebeldía de antes. Y las hojas, conmovidas por las caricias del viento, se sueltan de las ramas emprendiendo sus coloridas danzas. Las alamedas se desnudan. Y los bosques se refrescan de lánguidas lluvias, regalándonos los banquetes de setas y frutas otoñales. Es el tiempo de los días celestes, dorados, purpúreos, tiempo melancólico y mágico para los ojos. The following September will come the autumn season in Russia. The incipient and boreal autumn with the golden nuances of the sun that shines without the rebellion of before, and the leaves, moved by the caresses of the wind, are released from the branches undertaking their colorful dance. The moths are stripped, and the forests are refreshed from languid rains, giving us the banquet of mushrooms and autumn fruits. It is the time of the celestial, golden and purple days, melancholic and magical time for the eyes. Tchaikovsky celebra la entrada del otoño con el ritual de la casa, un privilegio y el pasatiempo favorito de la realeza rusa. Para recuperarse de la presión de la administración de sus propiedades con vastas tierras, campos y criados, además agasajar a sus invitados, los nobles solían reunir a sus mejores borsoi y sabuesos, sus mozos de cuadra y cazadores, se montaban al lomo de su caballo favorito y se adentraban en su coto de caza en las profundidades de los bosques rusos, en búsqueda de zorros, aves, liebres, osos y lobos. Tchaikovsky celebrates the fall with the ritual of the hunt, a privilege and favorite pastime of the Russian royalty. To recover from the pressure of managing their properties with vast lands, fields, and servants, in addition to entertaining their guests, the nobles used to gather their best borsoi and hounds, their stable boys and hunters. They mounted on the back of their favorite horse and they went into the hunting groove deep in the Russian forest in search of foxes, birds, hares, bears, and wolves. Сентябрь, охота. Пора, пора, рога трубят. Псари в охотничьих уборах, чем свет уж на конях сидят. Борзые прыгают на сворах. Septiembre, la casa. Ahora, ahora anuncian los cornos. Los cazadores arropados junto al alba ya están montados. Los sabuesos saltan amarrados. September, the hunt. It's time, the horns are sounding. With early dawn, the hunter and their horses are already mounted and borsois are jumping tight. Vamos a ver si mi asistente está listo para participar en la casa. Tresor,
Sí, gracias. Gracias, tía. Entonces ahora vamos con la pieza La casa de Tchaikovsky. Hiciste súper bien. Su compañía y los espero próximo sábado en nuestra cuarta y la última parte del viaje por las estaciones de Tchaikovsky. With this glorious spirit of Tchaikovsky's Autumn Hunt, we have concluded part 3 of our musical adventure in Russia. I am infinitely grateful for your virtual company and wait for you in the next and the last chapter, the next Saturday, chapter for the season of Tchaikovsky. Have all the nice weekend and nice week to see later. Tengan todos muy lindo fin de semana. Excelente semana también y nos vemos.